Apalagi sudah menyatakan diri batamat sumbahyang. Bah, buhannya urang makrifat tu cirinya tamat sumbahyang. Bila kada wani namatkan sumbahyang, belum makrifat lagi. Nah, ini dah keluar dari agama Islam. Ini urang murtad ngarannya. Naudzubillahi min dzalik. Makanya hati-hati mencari guru. Hati-hati belajar. Gimana pian nuntut ilmu? Kalau kuta tuntut ilmu nang maampihi sumbahyang. Timbul kada basumbahyangan lagi. Parai lalu-lalu. Bahari ada ja balang kambingan. Mbah anu sumbahyang, mbah anu kada. Ini balang hadangan. Pulus pian, parai lalu. An bapa. Nah, nasib haja pang lah, busiah tapalaki lawan nusia nang kaya ini, cil ai, camuh lalu pian. Naudzubillahi min dzalik, bisi laki kada sumbahyang lah. Kepalanya berat manggawi sembahyang, koler-koleran manggawi sembahyang. Atau bisa jadi dimaknai berat di sini menunda sembahyang sampai di akhir waktu. Sumbahyang, tapi di akhir waktu. Waktu sembahyang tu dibagi tiga, ada awal, ada tengah, ada akhir. Awalul waqti ridwanullah, wa wasatuhu rahmatullah, wa akhiruhu afwullah azza wa jalla. Waktu awal sembahyang itu dapat ridha Allah. Pertengahan rahmat Allah. Akhir waktu kemaafan Allah. Kita tuh jangan manggawi sumbahyang di paampihan waktu. Contoh, duhur, asar misalnya jam berapa kita nih? Anggap aja jam 4 WITA, misal. Asar jam 4 WITA. Lalu kita sembahyang duhur jam satangah 4. Atau jam 4, jam 3. Dari jam setengah 1 duhur misalnya. Setengah 1 sampai setengah 2 itu awal waktu. Setengah 2, setengah 3 itu pertengahan waktu. Setengah 3 ke setengah 4 itu sudah masuk akhir waktu. Sembahyang di akhir waktu ini termasuk dapat kada bagus. Bisa jadi kepalanya dipukuli nang kaya ini. Sembahyang tapi tetap dipukuli. Iya, Bapak. Baik, sembahyangan di awal waktu. Paling kada pertengahan waktu. Ya, baduhur mun jam 2 masih mending. Tapi jangan jua pang diamalakan. Tiap hari jam 2. Jadi amalannya jangan. Sembahyang jangan ditinggal, di mana pun posisi kita. Jangan ditinggal. Apa pun keadaan kita, jangan meninggalkan sembahyang. Kada kawa sembahyang berdiri, boleh sembahyang basandar. Sambil basandar, boleh. Bapingkut. Kada kawa lagi basandar, boleh sembahyang baduduk. Kada kawa sembahyang baduduk, sembahyang bahiring. Kada kawa bahiring, batilantang. Caranya kaya apa pun, kada kawa meninggalkan sembahyang kita. Di pesawat, kita sembahyang. Di mana tempat? Di mobil, boleh sembahyang. Tapi kan sembahyang di kendaraan nang kaya mobil, mun misalnya mobilnya bamandak, ya kita bamandak ai. Sembahyang turun ai. Ini kisah handak sembahyang di mobil, manyunat, misalnya sembahyang sunat. Kaya almarhum Habib Salim Syatiri, itu gawian sidin di dalam mobil, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Cek, cek, cek. Ada nang sarik lo leh. Lah kok ada nang sarik wara ai. Aku muar ja guru ni caramah, tak balik sidin. Ada bagaya aja pang. Allah. Di mobil sembahyang misalnya. Di pesawat, di kapal banyu. Ada keringanan kita sembahyang di kendaraan, yaitu tidak wajib mencari arah kiblat karena susah. Susah di kendaraan tuh. Pesawat tuh ke mana hadapnya ini? Kapal banyu tuh ke mana mahadap? Kada kawa jua kita mencari. Ini mun sudah jalan, mun balum jalan cari dulu arah kiblatnya. Sudah nang jalan ya ke mana kah lagi hadapnya kada jadi masalah. Itu kan keringanan. Ad-dinu yusrun, agama ini mudah. Kebalujuran misalnya pian hari itu bisi salawar sabubutingannya, baju salalambarannya, tapih salalambarannya, tapi pian tacicir takamih. Singgah manukar kada kawa, baganti kadada orang mainjami, Lalu sampai waktu sembahyang, sembahyang kah pian kada kah? Ayo. Sembahyang kada? Maka pian kada suci baju. Kada suci pakaian. Sembahyang apa? Sembahyang mahormat waktu. Sembahyanglah dalam keadaan pakaian seadanya mahormat waktu. Tapi kaina pas sudah selesai pian safar, selesai di perjalanan, pian beganti pakaian yang suci, pian ambil wudhu lagi, pian ulang sembahyang yang dikerjakan pada saat pian memakai pakaian benajis tadi. Intinya apa? Kadada parainya sembahyang. Sembahyang terus. Sembahyanglah engkau sebelum nantinya engkau disembahyangkan. Bila kita sudah habis dah cara sembahyang sampai barabah, sampai kada kawa napa-napa lagi, baudu diudui atau batayamum ditayamumi, sampai sembahyang pakai isyarat mata. Mun sudah kaya kaitu tu paampihannya diandak di hadapan imam. Mati berarti. Saat ini kita sembahyang di belakang imam, alhamdulillah. Tapi ada saatnya kaina kita sembahyang di mukaan imam. Bila sudah di mukaan imam, itu tiada guna lagi harta dan anak. Nang maumpati kita ke sana cuma satu, amal kita. Sampai ka kuburan, kaluarga umpat maatar. Harta pang umpat maatar jua. Mobil umpat ka kuburan. Anak bini umpat ka kuburan. Kaluarga umpat. Tapi amal kita umpat jua. Dua bulik sabuting batinggal. Anak lawan bini bulik. Bini tuh bunyi sahidup samati ja kisahnya. Atau laki mati kada inya hakun ja bapajal buah tanah. Bungulan ja bini bebas lagi. Iya. Nah, itu sudah. Bulik inya. Anak pang bulik. Kaya apapun inya cintanya lawan kita, bulik. Kada inya hakun badiam di kuburan. Bulik ka harta pang bawai urang bulik. Mobil naharat bawa urang bulik, macam-macam naharat bawa urang bulik. Jangan pian naharat, tikar buruk bakas panalkinan bawa urang bulik. Tikar gasan bakas mamundut janazah bawa urang bulik. Tapas surang, malaran aja urang gasan nyamur banih. Bawa urang bulik. Yang setia mairingi kita siapa? Amal ibadat kita. Kalau banyak baik, untung kita di sana. Kalau banyak keburukan, rugi di sana. Mudahan kita selalu dibimbing berbuat kebaikan. Nah, ini ditemukan Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Baginda Nabi waktu di perjalanan Isra Mi'raj melihat satu kaum nang dicatuk kapalanya sampai pacah, sudah pacah tabulik lagi. Ini perumpamaan siksaan paling ringan bagi mereka-mereka yang berat kepalanya untuk manggawi sumbahyang nang difardukan kepada mereka. Jadi kita barataan sumbahyang fardu perhatikan bujur-bujur. Kalau di perjalanan ada keringanan, boleh jamak, boleh qasar. Ada keringanan, jamak qasar, kita gawi aja. Ulun hari ini menjamak sumbahyang, mangqasar pulang, duhur dua, asar dua, malaran. Nah. Kena maghrib bisa kumpul misalnya nih. Maghrib bilanya pina patut manjamak-jamak, mun kada patut sumbahyang anu aja. Masalahnya kita kada tahu di mana pacang baduduk. Mun misalnya pacang baduduk di luluaran aja, baik manjamak muka ulun. Nyaman bila urang ada bisa buka lagi. Kada tapi repot kada. Nah, ini ditemukan Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Banyak pian pelajaran yang dilihat oleh baginda Nabi saat malam Isra Mi'raj. Dan sabarataan orang wali memperhatikan kepada sembahyang. Bahkan ada yang mengatakan, apabila kehidupanmu sampai saat ini belum indah, belum bagus, coba cek salatmu. Apakah salatmu sudah baik? Apakah sembahyangmu sudah bagus? Kehidupan kita nih kakaitu haja. Kada ada perubahan lalu-lalu. Coba pang cek sembahyang kita, bujur kada? Coba pang cek sembahyang kita, bagus kada? Maandak kapala nahap kada? Nya ada nang babaya sangkut maandak kapala. Babaya tasantuk ka sajadah, hudah maangkat. Mudil gaya anti banget tagatuk wan sajadah. Hah? Maka kan dalam sujud itu kepala kita nih seberat kepala kita nang kita andak. Seberat kepala kita itu bujur-bujur taandak. Jangan maangkal-angkal. Nya angkal-angkal tu kada nyaman. Harus nahap, nabruk. Kaya itu. Jangan maangkal-angkal, angkal-angkal tu kada nyaman. Orang wali memperhatikan kepada sembahyang. Bahkan seseorang kada pacang dilantik jadi wali kecuali ia sempurna mengerjakan yang fardu dan ia menambahi banyak-banyak gawian nang sunat sampai Allah mencintainya. Bila sudah sidin manggawi nang fardu, manggawi nang sunat, Allah mencintainya, maka jadilah ia kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak mustahil Allah jadikan pendengaran mereka adalah pendengaranku, kata Allah. Talinganya orang wali adalah samanya Allah. Talinganya sidin dijaga tidak mendengar hal-hal yang haram. Atau jua bisa difahami, talinganya orang wali mendengar apa nang kada didengar oleh orang awam. Kaya Kiai As'ad Syamsul Arifin tuh, lawan Kiai Hamid Pasuruan. Waktu Kiai As'ad kangen dengan Kiai Hamid, Kiai As'ad beucap, "Le, kok aku kangen ya, Le, sama temanku Hamid?" "Nggih, Yai," ujar anak muridnya. Kiai Hamid mendengar sakalinya. Di Pasuruan mendengar. Ini ngarannya talinga wali belain wan talinga orang awam. Kiai As'ad di mana badiam? Situbondo. Kiai Hamid Pasuruan, berapa ratus kilo Pasuruan ke Situbondo. Tapi telinganya Kiai Hamid mendengar. Datang Kiai Hamid manuntii. "Ya Allah, ahlan Hamid, Masya Allah, datang ente. Ana datang ke sini, ana mendengar apa yang ente ucapkan. Lidah ente sampai ke Pasuruan," ujar Kiai Hamid. "Oh tidak," ujar Kiai As'ad, "telinga ente yang panjang sampai ke Situbondo." Itu bahasanya orang wali saling puji memuji. Kada aku nang harat, ikam nang harat. Kada ikam nang harat. Kada talingaku pang, jar Kiai Hamid, nang mendangar, suara pian nang sampai ka Pasuruan. Kada, jar Kiai As'ad, kada suaraku nang sampai ka Pasuruan, talinga ikam nang hawas sampai ka Situbondo. Itu orang wali rame bapupujian. Nah, nang kada rame itu batitinjakan. Kada rame, saikong nyambati lawan saikong, bakalahi papadaan, bahahapakan papadaan. Bah, kada rame lalu nini. Jangan, jangan kita nang kaya itu. Jangan bahapak papadaan, jangan. Kalau sudah Allah mencintai, penglihatannya penglihatan Allah. Apa nang dilihat orang wali bisa kada kawa melihat orang awam. Bisa orang awam kada melihat, orang wali melihat, orang awam kada melihat. Nah, macam Abah Guru tuh, Abah Guru Sakumpul, matanya beda dengan mata kita, matanya beliau. Matanya beliau bisa melihat apa? Bahkan beliau matanya bisa memandang batang tubuh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata kita pang, kawalah mancangangi Rasulullah? Jangan nak mancangangi, tamimpi ja seumur hidup dah suah lawan Nabi. Han, jauh lah, tu mata orang wali. Bahkan mata sidin bisa melihat sesuatu nang ada di alam subalah. Karena ini sudah dikehendaki Allah. Mata sidin melihat. Orang awam kadada melihat napa-napa. Sidin melihat, tu nah, di anu tu ada anu, di anu tu ada anu. Orang wali itu bisa kayak itu. Karena matanya sudah diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tangannya menyentuh. Ibarat bahasa istilah itu, tangannya wali, tangannya Allah. Ini istilah lah, bukan ulun meumpamakan macam-macam. Taqrubul afham, supaya mendekatkan pemahaman. Apa nang dijapai orang wali? Jadi. Apa nang dijapai sidin? Jadi. Nanti Habib Soleh Tanggul tuh menjapai. Japai apa aja? Jadi. Orang non muslim minta jimat gasan penglaris dagang. Dicarik sidin kertas bulun-bulun sidin. Nah, andak, jar sidin, di celengan dagang ikam, payu kena, laris kena. Babaya si non muslim tadi membuka usaha, becawis urang betutukar. Ngerti lah becawis? Becawis tu besambur. Antri urang betutukar. Bahasa kami di Kalua becawis. Becawis tu antri, antri urang betutukar. Penasaran si non muslim nih, apa nang diunjuki si Habib nih? Sekali dibuka, wara surat kabar. Surat kabar lama, surat kabar lama aja. Atong film Upin Ipin tuh. Surat kabar lama dicarik sidin di bulun-bulun. Kita kada bingung nang manjapai tangan siapa. Itu nah. Coba kita carik jua surat kabar, ulah buat di celengan dagang, mau kada payu? Tangan kita nang manjapai. Beda dengan tangannya wali. Itu orang wali, masya Allah. Batisnya, bila sudah inya dicintai Allah, batisnya diberikan Allah kelebihan. Dijaga Allah batisnya, kada mau menuju ke tempat yang haram, batisnya pun diberi kelebihan. Bisa jadi orang wali itu kada ke masjid di wadah kita, tapi ke masjid ke banua urang. Bisa. Sidin nya jadi wali nang apa, ka masigit di banua aja kada suah. Sidin ka Makkah saban Jumat. Ayo. Sidin ka Makkah, dada sidin seharian. Atau ada jua urangnya di banua, tapi seikungnya ada di Makkah. Orang wali bisa kaya itu. Jarak nang panjang jadi handap, bisa orang wali nang kaya itu. Karena ia sudah mendapatkan makom dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita pang bisa lah kaya itu? Bisa. Asal kita dapat kecintaan Allah. Syaratnya Allah mencintai kita. Apabila Allah sudah meletakkan cintanya kepada hambanya, maka hamba ini dimanja oleh Allah. Dimanja, tapi proses. Sebelum dimanja, diuji dulu. Idza ahabballahu abdan ibtalah. Allah bila mencintai seorang hamba, diuji. Lihat ya Abah Guru Sekumpul tuh, ujiannya apa? Berat kada? Mulai lagi anum, dipukuli urang suah. Nah, handak dibunuh suah. Habis itu napa? Dicaci maki, disambati orang, dituduh ajaran sesat. Itu sudah jadi makanan sidin. Ini ujian. Ujian, proses menuju puncak. Sebelum sampai ke puncak, proses terus, terus, terus. Lulus sidin, berhasil. Kan kita melihat nang berhasilnya aja, orang prosesnya dikaji. Kaya apa sidin tuh jadi kaya itu? Apa prosesnya? Ini nang penting. Kaya apalah sidin dapat makom tingginya nang kaya itu, dapat pangkat nang kaya itu, kaya apalah, kaya apalah. Itu nang kita pikirakan. Kaya apa sidin nuntut ilmu, kaya apa amalan sidin, kaya apa kelakuan sidin. Ini nang kita umpati. Ini nang kita umpati. Bagamatan maumpati lah. Bagamatan maumpati sidin. Itu ulun subuh tadi tuh, ulun nyampaiakan di live streaming ini jua pang. Ngaran live-nya sama kan channelnya. Jadi mau kada mau ai ceramah ni paksa ada lain. Kawa handak sama ya. Bila mau ceramah sama, jua ada urang ngintu aja urang. Ini pang nasibnya bila di live. Mun kada di live streaming nyaman. Sebuting ja basama modal. Itu aja dipapai ka situ kamari. Tapi kalau live streaming ini pas ai tadi modal. Makanya bawa kitab nah. Bisa tambahan modal. Sudah kada punya modal, bangkrut kawan. Habisan. Ulun padahi subuh tadi, ulun di antara kalakuan Abah Guru, sifat Abah Guru, sidin pamurah. Coba pang kita hidup ni balajar jadi urang pamurah, bagamatan manaikakan kualitas pamurah kita nih. Nang rarajin bila Jumat tuh cilingan lalu dicilingi wara. Artinya kada nyumbang. Naikakan pang cilingan lalu wajib maisii. Diri saurang tuh dibebani. Aku bila cilingan lalu kuwajibakan diriku maisii. Itu namanya meningkatkan kualitas. Meningkatkan diri ini supaya lebih jadi orang pemurah. Walaupun jumlahnya kada bisa banyak, kada apa-apa dulu. Rajin kada bisa lalu, bila cilingan lalu, cilinginya wara. Nang ini pas cilingan lalu, maulah kaluar sudah Pangeran Antasari. Kaluar, kaluar Pangeran Antasari, masya Allah, kaluar. Tah, buat Pangeran Antasari ini dibuat. Tapi kalau sudah mulai bahari Pangeran Antasari tarus, coba naikakan, levelnya naikakan. Kalau bisa 10 kali lipat. Berapa? Oto Iskandar Dinata. 20.000. Bila celengan lalu, tak, 20.000. Bila celengan lalu, tak, 20.000. Nah, dintu tuh. Dintu. Di sini. Maju, maju. Maju lagi, maju. Maju, maju. Pian lewat sini. Lewat jalan tangga halus, pian. Nah. Habib Toha Majedup datang. Masya Allah. Masya Allah. Ini. Ini, Bib, Bib. Fadal, fadal. Nang rarajin 2000, jangan lagi 2000. Ayo bagamatan. Ini hafal dah malaikat. Ini malaikat pasti 2000 dikeluarakan. Jangan kaya itu lagi lah. Bagamatan meningkatakan. Mun abah guru kelasnya tinggi pian, kelasnya beliau. Wani menyumbang berapa M, wani menyumbang berapa puluh juta. Bini-bini paguruan sidin aja amplopnya paling dikit sidin membari 50 juta. Itu bini paguruan sidin. Ibu-ibu Syarifah dulu waktu beliau masih hidup, beliau berbagi saban bulan paling kada. Ada di antara ibu ipah yang diceritakan dapat dari abah guru zaman dulu amplopnya 5 juta. Sebulan tuh 5 juta. Amplopnya 5 juta bahari, lain wahini. Mun 5 juta wahini kada bahayut. Berapa kali makan pintol habis ai. 5 juta bahari, ya Allah, luar biasa pian. Itu kelas abah guru. Kita mungkin kada kawa kelas-kelas sidin karena kita kemampuan kadada. Tapi belajar meningkatkan seadanya. Nang rajin 2000, jangan lagi. Ayolah 10.000. Sudah mampu 10.000, ayolah 20.000. Sudah mampu 20.000, ayo 50. Tingkatakan terus kualitas kita. Bagamatan maumpati sidin. Sidin imam kita. Sidin teladan kita. Ayo umpati sidin. Bagamatan. Itu nah. Nah, ketika seseorang sudah dicintai oleh Allah, maka Allah Ta'ala akan memanjakannya. Tapi sebelum itu, pasti diuji dulu. Diuji, berat ujiannya, kada gagampangan. Nah, sekarang kita masuk kepada kalam Abah Guru sebagai bekal kita menghadapi kehidupan, pamandiran sidin, kalam-kalam sidin, ilmu yang disampaikan sidin banyak dicatat oleh anak muridnya pada saat itu. Di antara kalamnya Abah Guru Sekumpul, mulutnya berzikir tetapi hatinya masih lupa, itu disebabkan dosa. Ini ujar sidin nih. Berzikir kita, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi hati, isuk ka pasar mambawa pisang berapa tundun lah. Isuk, isuk anu, isuk anu, isuk anu. Hati kita tuh kaya itu. Satu penyebabnya kata beliau, karena kita masih banyak dosa. Bila kita berzikir tapi hati kita nih kada masuk, kada kawa khusyuk, kada kawa marasapakan, itu pertanda dosa masih ada kita. Pertanda dosa yang saat ini kita rasa dasar banyak kita nih berdosa. Karena kita berzikir bahkan kada merasakan nikmat, bahkan kada merasakan manis. Berarti kita nih banyak dosa. Berarti mun kaya itu guru ai kada usah berzikir ai sakakali. Apa jua gunanya berzikir mun kada marasa jua, mun kada khusyuk jua. Nah, salah pulang, Bu Untung ai. Ujar pandangan ulama tasawuf, berzikir dalam keadaan lalai lebih baik daripada tidak berzikir sama sekali. Paham? Berzikir dengan khusyuk dan ingat lebih baik daripada zikir yang lalai. Tapi zikir yang lalai masih lebih baik ketimbang tidak berzikir sama sekali. Jangan mantang-mantang hati kada kawa khusyuk, kada kawa ingat, akhirnya ditinggalkan sama sekali. Parah lagi. Makin pian kada berzikir, makin nyai betuyuk. Betuyuk dusa, hari ini badusa. Sakakali bakurinah guru ai ja masuk naraka. Dikira gampang kah masuk naraka? Pian naraka tu api, tes-tesannya haja kumpur gas tu pian surungi jariji. Manyintak kah kada kah? Imbah pian surungi api itu nah, manyintak kah kada kah? Kada usah gin kumpur gas, pancis haja gin. Pancis. Nah, pancis tu banyala, surungi jariji, manyintak kah kada kah? Atau manahani nang kaya ini? Noh, aku ni guru ai tamat dah kajiannya, makom kaya Nabi Ibrahim jua. Akai. Ina timbai urang ka naraka hanyar tahu tu. Jangan manantang-nantang. Bah, api di dunia ni kadada babandingannya dengan api neraka. Berapa kali bahari malaikat membasuh hanyar diturunakan ke dunia. Itu pun panasnya luar biasa. Bayangkan api neraka tu kaya apa? Kada kawa membayangkan kita. Naudzubillah. Mudahan kita selamat. Jangan ada nang masuk nerakanya. Nah, dintu. Makanya mun kawa berdoa tu jar, bilanya tasambat jangan masuk neraka, itu berarti dipastikan masuk surga. Amunnya manyambat masuk surga, belum tentu bisa singgah di neraka hulu. Bujur aja leh. Ada orang singgah di neraka, hanyar ke surga, ada. Nah, makanya kita masuk surga tu mintanya bi ghairi hisab, nang kadada bahisab. Nah, artinya imbah nang dipanggil, langsung dibuat ke surga. Kada bacek-cekan tu kada, dicek kartu kuning, dicek nang anu imunisasi ja apa? Vaksin, han, imunisasi lah, ya bener. Dicek vaksin, kada ada nang kaya itu lagi. Langsung, eh, Fulan bin Fulan, langsung bebuat ke surga Firdaus. Itu kahandak. Kahandak. Mahayal aja, Bang. Kahandak. Kada apa-apa, minta tinggi-tinggi surga tu sambil bausaha bagamatan. Nah, jadi jar Abah Guru, muntung badikir tapi hati kada ingat, itu penyebabnya sabuting, dosa. Nah, pertanyaannya tadi kita badikir ingat apa? Pas kita badikir berarti hati kita lalai, itu pertanda kita ni masih badosa. Aja banyaki batobat lawan Allah Ta'ala. Terakhir, bah ni ampihan lagi nah. Uyuh dah. Jangan, ulun handak mandi, handak ka Sakumpul. Bermula kedua orang tua kita itu diumpamakan Tuhan di dunia. Ini ujar sidin. Diumpamakan, kadada pang madahkan Tuhan. Perumpamaan haja. Mama abah kita itu ibaratnya perpanjangan tangan Tuhan ka dunia. Ini umpama lah, kadada pang Tuhan batangan. Nah, nang mana nang kada tapi paham pandir bah, ya ada camuh caramah madahkan Tuhan batangan. Siapa madahkan Tuhan batangan? Saurang hungang. Kada kawa maham pandir urang. Makanya pandir tu dicerna baik-baik, kaytu nah, belajar tata bahasa tu belajar. Mun kada nang mangarti tata bahasa, batakun wan ahlinya. Kan kaytu, jangan sing simpulkan ha. Kuitan, jar Abah Guru tadi, laksana Tuhan di dunia. Kenapa beliau mengatakan demikian? Karena orang tua kita adalah kunci ukuran bagaimana kita di hadapan Allah. Saat mama abah kita ridho kepada kita, itu pertanda Allah ridho lawan kita. Ridallah fi ridal walidain. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridho Allah terletak pada ridho mama dan abah. Murka Allah terletak pada murka mama dan abah. Sekarang kita bisa mengetahui kadar kedudukan kita di hadapan Allah. Sekarang pian rasakan diri pian. Bagaimana hubungan pian dengan mama abah pian? Kalau toh ternyata pian lawan mama abah baik, itu pertanda hubungan pian dengan Allah baik. Pian dapat ridho mama abah pian, itu pertanda Allah sudah meridhai pian. Kuncinya ada di mama abah kita. Ayo nang anum-anum khususnya nah, nang kuitan masih hidup, rugi ikam, kuitan hidup tapi tidak dapat mengantongi ridho mereka. Rugi. Nang tuha kah sama ai jua. Kuitan masih hidup, tuha, ni ujiannya bangat lagi. Apalagi gaduh urang tuha kada sanyaman gaduh urang anum. Maka lalih ha pulang. Sidin takana bahambur hancing, bahambur tahi. Ya kaya apa tu jadi anak tu? Manggaduh kuitan nang kaya itu. Tapi naudzubillah min dzalik lah, mudahan kita tuha jangan lali. Amalannya supaya tuha jangan lali ada tiga. Satu, setiap hari ada membaca Al-Quran. Maksudnya di luar sembahyang. Dua, setiap hari membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Tiga, amalan supaya kada lali, rancak baziarah ke makom Nabi dan wali. Insya Allah bila orang katuju ziarah, kada mau lali katuhanya. Nah, ingatakan ha, amalakan ja nang tiga tu pian, kada mau lali ta. Lihati orang-orang alim ta, lali lah orang katuha? Dede, makin katuha makin basagu. Nah, itu sidin. Makin tuha makin basagu, makin tuha makin bawibawa. Ya, masya Allah. Tuha tapi kada lali. Bahkan banyak kita menemui tuan guru tuha tetap sehat afiat. Itu di Amuntai itu banyak tuan guru nang tuha-tuha. Umurnya 85, ada yang 87. Sehat, tidak ada penyakit sedikit pun. Ada nang 85, caramah haja sidin kawa nyupir sorang. Mobil nyupir sorang. Caramah, minuman sidin apa? Sprite. Ayo angkat tangan, nang umur 85 sanggup minum Sprite mana? Guru di situ di Amuntai, 85 umur, Sprite minuman. Allah. Takuni Abuya, pian ada kah penyakit? Alhamdulillah, jar sidin, dede lalu bisi penyakit. Sihat, sihat bugar aku, jar sidin. Bujuran. Ada bedustaan kada aku, jar sidin. Sihat, bujur-bujur sehat, darah normal aku, jar sidin. Gula darah normal, kolesterol normal, barataan normal, dida aku nang sakitnya, jar sidin. Suruh ngirang daging, makan aku. Suruh ngirang ayam, ayam guring, ayam kota, ayam kampung, makan haja aku, jar sidin. Dida baigit, saikit dida baigit. Umai Buya, sehatnya pang pian. Kayapa pian ni jadi sehat banar? Dada lalu lah panyakit. Paling tuh ai, jar sidin, aku ni garing-garing, garing tuha banar ai. Garing tuha nah, awak lalamahan sadikit, lawan umanya kada tapi manggas lagi, jar sidin. Itu banar ai. Sidin babini anum ha pulang. Manggas di sidin kada kaya bahari lagi, mun bahari mambingkas banar, wahini. Han, sidin. Jadi ulun takuni, apa Buya amalan pian jadi sehat nang kaya itu? Satu, sidin menjawab, aku, jar sidin, amalan sebelum sembahyang subuh tu mandi dahulu. Mandi tarus, aku hari-hari mandi, jar sidin. Hari-hari mandi di air mengalir. Hari-hari tu. Urang bahari mandi banyu sungai lah, banyu mengalir tu, banyu sungai sehat banar itu pian, mandi nang sebelum sembahyang subuh tu. Ya mun kita wahini ya di keran tu ai. Cuma keran ya taandak di tong jua pulang. Nah nyaman tu nah langsung mulai PDAM dibuka, langsung ai kaya itu nah simburakan ka awak. Nyaman tu di sungai tu, bujur-bujur nyaman pian. Mandi wajib gin nyaman di sungai tu. Nah, nawaitul ghusla fardhu lillahi ta'ala. Dabau, langsung saikungan basah. Nyaman mandi di sungai. Misah bakunyung napa nyaman mandi di sungai tu. Lalu ulun takuni resep nang kedua, apa Buya amalan pian jadi kada panggaringan, jadi kada ada bisi penyakit? Satu jawaban sidin tambahannya, aku kada pagenah jingkil hati, jar sidin. Hati kada pagenah jingkil, apapun permasalahannya kutarima lapang dada. Dibisa aku jingkil, jar sidin. Han, bo kaya itu Buya resepnya supaya kada panggaringan. Cocok haja pang urang mamadahakan faktor makanan itu cuma mempengaruhi 20%, sisanya pikiran. Pikiran tambah nyanyuk, makin banyak penyakit pian. Siapa nang paling rancak nyanyuk? Binian. Lakian ni takuat saikit, jadi kada tapi mau nyanyuk. Padahal, Bu ai, lalakian ni jaka handak ditanding, berat beban nang diterima lakian. Diilustrasikan ni di balakang kami ni, nah, baandak tumbak ada, parang ada, celurit ada, kapak ada, silit ada, barataan kami sandangnya. Dan kami manyandang itu, kami kada bisa mengeluh, baranai ha kami. Sudah pian hanyar kana lading silit, sudah garunum-garunum. Bah, mun kaka ini caranya padihnya hidup, baik mati ha sakakali. Hanyar kaya itu. Itulah binian. Makanya binian itu tak sekuat laki-laki. Han. Kami laki-laki ini alhamdulillah takuat pada buhan pian. Han, takaras lah saikit pada pian kaya itu nah. Han, ini kami lalakian nih. Kami ini bukan kadada bisi beban, Bu ai, beban kami banyak, tapi kami kada bapadah. Mun buhan pian sudah ham, hanyar ada masalah. Garunum-garunum bamamai. Pian tu kada tahan mun kada mangaluarakan di muntung. Beda dengan kami, kami sanggup meredam. Baranai, kami kada bakisah. Nah, makanya, Bu ai, pian tu jadi bini harus jeli membaca kaya apa situasi kondisi laki. Laki pian tu nah uyuh, kadang-kadang uyuhnya tu dipoles dengan senyuman di wajahnya. Datang ka rumah pura-pura kada uyuh, padahal uyuhnya minta ampun di luar. Amun bini paham, bini kawa membaca keadaan laki. Ya Allah, lakiku ni pura-pura haja bahagia, padahal hatinya sengsara karena memikirkan aku dan orang-orang yang ia cinta. Kenapakah hubungannya ni bila tasambat kisah kaya itu lalu ja. Ditunggu guru ai ja kata-kata mutiaranya. Akai jurang. Jatuh di aspal tak seindah jatuh cinta. Tapi luka jatuh di aspal tak sepedih luka yang diakibatkan putus cinta. Catat, catat. Gasan maulah status. Allah. Tulis buhannya di SW lah, ada nama Ayang Bebnya mangomen. Itu kata-kata Guru Yanur tadi, ujar. Pian tulak kah, Yang? Iya dong, jar. Masa muha nang soleh kaya ulun ni kada tulak? Ujar. Ulun ni calon minantu idaman, tahulah. Ujar. Han. Katuju hadir majelis, katuju bagamis, katuju bakapih, batapih, itulah tipe-tipe menantu idaman. Munnya basalawar talapah saikit. Anu, talambat bisi cucu. Menjabat tapih tu talakas. Basalawar tu kan macul panding, macul saliting, malurut. Batapih tu tinggal angkat singkai selesai. Kada lapah kada. Layau. Mana kisahnya tadi ya? Kisahnya layau nah, napa ini nih, pina layau banar nih. Lawan kuitan tadi nah, Bu Untung ai, baik-baik Bu Untung ai. Harus dapat apa namanya? Dapat mengantongi ridho kuitan. Apalagi pian kuitan tuha, apalagi sampai lali, itu ujian banar dan pahalanya ganal banar itu. Di sinilah anak-anak tu diuji. Pian kawa memikirakan lah. Satu orang tua mampu menghidupi 10 bahkan lebih anak-anaknya. Tapi satu anak belum tentu bisa menghidupi satu orang tua. Bujur kah? Ba pian pikirakan. Mun sudah kuitan tuha, apalagi lali, batutunjulan maharagu. Iya. Anu julak ai ja. Ikam julak ai ja panuhanya jar. Mana lalaki ikam ja, ikam ahli waris jar. Han, langsung ke itu. Ikam ahli waris, mun abah mati, ikam nang pambanyaknya dapat warisan. Jadi ikam ai manggaduh, jar. Jarnya ading-ading nih. Ayu ai nyang kaka ni manggaduh, sabulan mau sakalinya. Babarasih tahi, babarasih hancing, macam-macam. Akhirnya napa? Deng, jar. Aku tuhuk dah ngaduh uma. Sabulanan ni aku tahu ka rumah tu kada sampuraka lalu baunya, bau tahi, bau hancing. Kada na warasnya lalu bau. Ikam haja pulang. Aku mau, ikam bila mama mati kada kubagi warisan tu pang, bila kada hakun magaduh. Paksanya ading manggaduh, atar kuitan pulang. Nyang kaka badiam di banua, misal, ampun maaf lah, contoh aja, misalnya di Banjar badiam. Nya ading di Samarinda. Diopernya kuitan ke Samarinda. Hakun aja nah, kuitan guyang-guyang di mobil sampai ke Samarinda. Katutuhukan nang di Samarinda maharagu, mauk pulang, atarnya pulang ke Palangka. La ilaha illallah. Jar nang di Palangka aku mauk jua, atar ka Kalua situ jar. Nah, atar ka Kalua pulang. Alhamdulillah nang di Kalua sabar. Nah, ampun dairah masa. Nang di Kalua ni sabar bangat maharagu. Nah, rela haja nang di Kalua, kada apa-apa, kaka-kaka nang lain mauper ka aku, aku sabar haja. Aku ni tuhuk haja jua sudah hidup sakit. Aku ingat bahari uma maharagu aku nang kaya apa. Ayu, aku sabar ai. Tapi bamamai jua pang hari-hari. Ya, ini kisah haja pang lah, tidak ada bermaksud menyinggung siapa-siapa. Apa cerita di situ? Kuitan tuha kanapa kada diharagu? Di situ kesempatan pian, kesempatan emas nak masuk surga. Doa wali di mana pun uyuh pian mencari, tapi wali batungguan ada di rumah pian. Makanya ayo minta doa lawan mama abah. Kunci sukses kita ada di mama abah. Hidup handak sukses, dapatkan ridho mama abah, dapatkan ridho paguruan. Di mana pun kita hidup, waktu apa pun, pasti kita bahagia. Asal dapat ridho mama abah, dapat ridho paguruan. Nah, ini ja gin nang disampaiakan, minta ridho, minta halal, ari muru handak hujan, lakasi bulikan, pian jangan lambat, loko kahujanan. Ulun minta rela, hinggan sini ja gin dulu, minta ridho, minta halal lah, kena mun handak lawas bahasa pulang. Inggih, mun handak rancak ulun ke Sungai Lulut, paham-paham ai pian, kaya itu nah. Inggih. Nah, siapa di dalam? Bini ulun. Maunya paham aja sudah. Apa-apa, biasa ya. Ulun hari-hari nggih rajin. Boleh lah ulun babini pulang kaya itu. Ulun bapadah. Babini ha pian? Jar. Tapi bila guring kutatak lah. Jar. Tambahan aja pang. Percaya banar pian. Tambahan aja pang itu. Hingga sinilah nang ulun sampaikan, ulun minta rela amun ada salah pandir, ada kata-kata nang kurang berkenan, minta ridho, minta halal. Mudahan hadir barataan dan yang mengikuti streaming pada hari ini panjang umur, sehat afiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afwu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.